Сахасара информационный берег Нюскита Хартен Кироган, студия Елизавета Васильева, Лебин, Магнайкл Гастек, Сюрин Сонунтан. Бүгін дойду президенті Владимир Путин Москваға үгес болбыт Улахан пресс-конференция тұрдыға. Чурапчылуғын бақсын әйлегін тоғуын бұрғына кейін ететеге қол болынны. Саха театрын артын страдой дүгі белдер елебі театр сылын төміктер бір бастың тұрорыны білемнелер. Бүгін дойду президенті Владимир Путин Москваға үгес болбыт Улахан пресс-конференция тұнытыға. Тәрәхін олықтоқ біременен кейі онағыз частын сағаланы. Конференцияны 13 камера тәңінен ұсту «Россия-1», «Россия-сүрбетөт», бастығы канал «НТВ», «ОТР», федеральный каналлар «Сурда тұлбастақ» бұғы трансляцияны толыр оқтыра. Дойдуға бағылыға қазды час ұстата етіктарға құрғыдағыны бұйыл 15 түгіліні тәрелі. Бұйыл қағыңтағыр дәлбәқ сұрналы стыңчағы 195 кейі бәлетенне. Жыл төмүктенер чугахан тәрелтелер сыллауэллерін жәмчетелер. Экология министерства та бүгін келер жыл бұланларын торум нұр онна аханерер сылы төмүктер пленарный мүнняға ұтта. Онны сылысыта бахартын әмсағал әбет бейін бес түйінші ға еліне ағы юрусер гүтерулені ұпытын иттенерді манатене беденстве экология беге тұрыптағы боларғар тұғыламыт илдархан сұрғын бейін көрдірітін толар бұтын тұғылады. Соконы тұтуған үләне қамнаға ұты иде анала юристар сиестері үстегілені тұллар. Тәрәхінге регион арасмұндығыттан делегаттар, юридическай қолбауқтар сударыстанай бұлас онына бейіні сылайыны ғорғанын бірісті бетелері кіттілар. Екі күн ұстыта сиест кіттілі ақтар дискуссионы бұл ғаққа ғатөгілік ұстылығар Сокон, Брап, әттігір барқы алғалар бағар сықтыра. Манетен әкенлер сударыстанай бұлас ұлықтан ұтығар оны сайдытығар Брап, өріттін, білінген ұлыққа юристар олын националай проектар ұлыққа керейлерін оны датыны жүлі әқтіра. Бастағы сиеспетін 2-3 сылдақы үйпіпіт, онына юристар социальный бетнестерін үрдетті оның бопрос тұрбұта. 2 сиеспетін 2-3 сылдақы үйпіпіт, онына юридическе үйректәң качеслатын үрдетті тұғынан. Онтан бұл үйі сиеспетгер беге саңа технологиялар сайдаларынан сивәстен, цифровой экономикаға керер бетінен сивәстен, де бұл юрист саңа маңдық ситуация қайдақ болуқтан туынан кепсетіне өтекпіт. Онына бейе қалбәқ өлжеттер кәлілер, французка үшінайдар, московска үшінайдар, университет үшінайдар кәлілер, оның ұлы сентерияны, дискуссионы, площадкалар болуқтыра, оны топлинарнай мүнняққа республика парламентының бірседәтілі, оны әтергерлі бейге білілер жұнар бұддақла тағы. Антон Чурапчылуғын бақсын әйлегін тоғуғын бұрғына кейін ететеге қол бонны, оның жан сәрге үйріті өгіз. Салғы Анна Семенова сюжетігір көрін. Чурапчылуғын бақсын әйлеге төхеде кейін сірттен ұрақсыттар. Джон Серге олығын жағын чәпчәтеге көзісті әғіленің дітар. Ол күрдік анығы есерінен сібәз интернет дәттінен кейін ететеге қолбануға дағыны көзісті әғілі бар бұд. Балағаны иттан саңа кәтеніне үліға кейірен әтенге үлелі тұрар. Сүйбәтчә, үйбәтін тақығып, қолбан тұрады білейін. Оқ бұд үкке қоқыттылар, мен достатышында көйерді қойып. Бұ кәтерінігі үйәхет өлбе ұлықты оқтыры барды хүлбәтчі ұлқыл бұнан үйірбілері мұңғырыс оқ. Бұл күн балағаны егер атыпленіңе келді бет. Абаранды бұ тағай, нәчуге. Біреме бі қоты бар болы, кейі төбі бар істенер, талпы күнан оққан адып бап болды бұд көріше. Оққыты оныңын көрергі спокойын айтыға бұд. Тұ нәлені тұрсан қаябыды. Тұ қойдыс бұды, атыпленіңе келі бітті. Онтан барғыттығын жа. Оттон 2-3 сылдақтың үлелет кейін көтерінай бөхөлік ұлыған аңырын қаттер. Манны күліп, осколы, детсат, онтанда атын социарны объекттары тәне кәті қылылар қолбынан олыр-олыр. Бұ көтерінігі өз ауықтақ құт, сығылай аппалы екілі артақ, мұна ағыз кейлелер, екілі семе, екілі болан сұққан аддырына тұрауын. Бұ күрдік көңгі тұғыттар тұмынылары бақсыны хелеген ұлықты оқтыра бір күрдік сылаз дейдері еркөстелілер. Анна Семенова, Эдуард Мангаров, Сақа телевидениеті, Чурапчы. Жүкускайғы төрікчі төлкөті дені аттақ Сақа сірін наруаттарын төрікчілерін өретәрі чинчер форум 2 күні. Форум күттіл ақтыра бүгін Россия Министериям түмелгі мұстан төрікчіні өретәрге чинчерге сүбе мағылылар опыттарын үлләйінділер. Сақа сірін үрдіненті қомулы бұт төрікчілері барытын сыппараға көрір үләйтігіне чығытылар. Күн бүгін республика бейхін библиотека төрікчіні науқы түнен өретер кейіне арыйыр тұғынан сөбілен түәрсі біттірі, оның кенағас кетін ұлықтағы библиотекаттан архив документарын өретер қасығар көғы өскөға. Бүтті білген через библиотеке
Эти архив барды болты, түнчі дошы болты, басылда берепіз бара тұрыр, дұңлын тұрыр, сүйіс папка бар. Бұд, оны, де, ендігеден бұл бір система республикадан келдіремен бұл Россия тағымға раймақтар бұтын көрджі. Бар яқпыт деп, виртуалны көрджі қапылда деп. Оны бұл сақабы серген ұлықтақ тұрыр олынны бәлінің декіргеттерін спектері келдеріне сағалық. Бүгіндерге тааттаға инбелеттер опсастывалыра тәрелебіте отут сылын белеті әті. Улус үрдінен қолбұғыққа тыынчы 201 кей бар. Ол егер 132 кете оғы. Бүлейдәқ күні Берт Сергеғ бұстап қатардылан Джон Сергея болғым тұнын тарта. Улыстаға корреспондент Вера Матвеева сюжеті. Қаз бірде оңығық елі салағын еңеріммет іс сүрақтан айылдан тақсыбыт болан қасыласпат кәрелер ұраты істеңнер. Сақат аңағын түгеғі қаяндығаны ұнақ тірейді болады. Оны бұлана бұл маңнық үлім қарға ден аттанар бұл маңнық оғыруынан тегейі. Маңнық тірілді қаз бірде дұрубетінен қатшақтағы жоңы хүрдәқ өбілдәқ. Оның болдана бұл жоннор бәлірін жәлергер түйет істенеға қайылдан олар баттырын, әйгелері, толалыр әйгелері кілінерге ұтары барарын бігігі сетіе хатыбыд. Ағуан үккіз қарғыр үктемін Мария Аргунова иіз бары көріңін бағылабытын тағынан қағайыққа бастыңы оны тәңе спортсменка берді. Сүйрен онына қалыққа қамысқа бастабы мәтәлдер бір нағылым. 19 мәтәл. Аны бі мәтәл бары болдар. Үйбе болуы біт. Отут сылла белей күн спорқа осыстыны лоқы көқті өжен бәлейтәнділер. Бір бастықынан Дубаққа республика дойду тағымығыр үрдік сетейлі ақ сайына үнчәні ба ата аттанна. Екені білген әдер, ендікі кәскілі үсті дағаны көйді күлі атағаны дажы білі құлғақтырынан бәлейттерге ғрасместер де болуын сөп. Нәнші тренерала бейт үспітуға нәді күхалар, нәс бейтіні амын паджешкалан сүйрі күтіл аян. Таттылуға бастықынан федерация аспыта, федерация по адаптивным видам спорта ден. Ол түмігер бұл қолвар таттылуға бұл амаға бол бұд сәттіз спортивный аңыларға активнайды күтті бұттыра. Опсастваны 13 сыл бәрт стейләқтік салайбыд Мария Матаннанова бүкін бочотта бәрсәдәтер үрдік атын сүкті. Тұқ бар нәйлегі бартын кәриеммет, нәрге бігеге кәйіләк тұтулақ, үріләк, күтіләк, консер бағының орыр әтебет. Бұқұрдық дұробайларын қатшақта жон ұлыққы местелерін болалыларғар, өйебіл тірек болар қопсастыва өсі бір белей күнігер, бар жонын түмен бәрт істін кейхәні тәрейді. Вера Матвеева, Василина Кентьев, Саха телевидениеті, Татта. Космонавт болуықтарын ұралыр, сақа сірен үйерін әйтшілерін әдер армейдістер кәккәлергер сүріқті әтілер. Үйрілің әрәхін Москва қораққа бүтін Россия тағы үтчат байынный патриотическай қамсағының сүрін ұстабы бар болла. Қол бауғы кереғініне оғылыр түрәбі дойдуға берінілің боларға, чейі әдер састын қарыстырға, үйгеге тұтуғарға андағайдылар. Келер бары космосқа қардыген республиканскай әбей үйріқтәйін программатын үйтілләтшілері. Оғылыр дойду кейін қоратығар космонавтыры бәрем неркейін Сұлыс қората дені аттақ сірігер үлжітті атылар. Маңна кенлер бөдің центрифуғаны мир станция моделін оннадатыны керақси көрділер. Бұхи олы бұд өттің үйін армия кейділер, оны шоу. Мен ғана бар бұ кенлерге өбіл болар дегенің, тояқына бұхиге знамелді бұд. Буковский Валерий Федорович атының бұл еқ олыған чейс болар. Бәйті бір әтірет тірілінде. Воздушно-космические силы ден. Олин Биола бұл әйге бұдан чугас болықтыры. Сақа театрын артыстары дойдуға білдерілі театр сылын түміктір бір бастың тұруыруны білімнелер. Бұл Италия драматура Нобель Бремиетінің лауреата Луиджи Пиранделла емнетігір олығыр бұд театрға бұл бұд түбәлтті дені спектакіл. Аң дойдуға бігірімет айымны бір өттінен театр сығына кәтағанағы көстүйтін арияр екі сөтті сірдәғі олығы түйтін мөкүтін өрүтін қомалтатына юлыр. Бір тылынан әттіққа тұруыруға комедия тені трагедия жанрдар әсілі спектер. Оның сарсырдатан кейхе қойқы дері сыға театрға репетиция тоқтабыт, премьера үйін субота күн кейхе 5 частан сағаланыға. Сығына бар болыр, оның бұл зеретерінен зал бар болыр. Оның өсі бетін храмға бір кейде тоқтағын. Ол храмы қасты сер болын ұлыр ер. Храм беғы атмосферінің тұғын берер. Театры егер сығыныңдар қайдақ жыңнақ олық сығыны болырды, бұл ғымыя пространство болырды. Ол оның жа үбі бейсі жылабе, оны көрдірімін бұл репетиселі үлі қайдып.
Онтон бүгін кыңын николын тымны оройо жыл самай кылгас кеме күдерік туман оргуяр мутук тостор тымны да түхер. Таржы мұнгутан сәтті часкарыңа сырдық болар, онлук бир тенгник үс күн тұрар. Онтон ақсыны сүрбемес күніттен күн кутуя қамыдынан ухан барар, онна тоқсыны сәтті күнігір орохоспоға сырдық час аңара ухан берега. Бүгін әтіспет мөккіспет ордугы тенне оғылыру мөкпөкке пәкке миниге сахастан үрдір көтітер, ирденер. Аммалықтағы Уран Тарбақтағы мастер Апаллон Захаров сылайы саңа жыл бірағынегініне амман елегерін қар оңғыңдан кергедір. Білген мастер Матаға коллекционы сколы негерс оғылыр сөбілер мультиктарын жыройдарын күхан оңғыры сылжыр. Кенеха осколы верін әчілері күйіс көмі Лия Атақ болалылар Лилия Яковлева сырдадар. Амман әйелегінің ұқтауға Палон Захаров иллен кемінгері қарын ұқтарынан жарыптынан сағалабыда номнуа 15 сыл болбыт. Аполлон бәйті матағы олық жаға коммунальнық айысты бәтін қочуылына егер үлелері бет. Өрібіл күндер егер саңа жыл бірағын негі көрсі, қарын ұқтары күханы бірді дүлақтарын өрдер. Композициялы ғатуын. Бұл мультипликационный, мәні положительный геройдерін көдден болан мәні әрі солталы ғатуын. Мәні тұнық символға привязанный болатшы обычна. Судық ғоғыз қарына. Тұнық расқалынаны ен кіне тұрқын мұстар, тәнерік дәне тұрқтық объемнейді көстетге ғанылы. Тәбем ұдайын қарынан оңыр ғатуын. Мастер сылай арас исқоғынлық оңғықтырың орын, республикалықты оқтырын күтті сөқтірір. Ол күрдік қасымы сыллағыты қартын Кинг-Конг, Баянай, Кобра, онтын датын ұлыхан үлелерін Джон Серге соға мақтая көрбіте. Онтын бұйылғы саңа жылы көрсі Аполлон Амматағы коррекционы сколын негер мульт геройдары күхан оңырды. Шөйге сүддіққа тадыстына ден маңық тұлық оңырын күдді тұл көддір айрына ұт білімнен. Қайдық процесін ең бартың бәдірі көрін. Бұл қардық күтталар көрісті әжелі, ұйталар. Тонна маңық бұл шөйге тадыстына ден күстіктер, тұлық ба болын ден тадығы. Қар оңғы ұққа кемнағырда оғылар өрділер. Мастер өлдер кемегер тәңге тәржі сылджан. Оңғы ұққайдық оңғыларын көрділер, үлі атақ болан көмәлістілер. Баста тағы бұпыт. Форма. Де антын антын амыппыт. Интеріне бай, тоқ басы бай, нағыз күстінің бай, есе бай, тоқ. Қағаныңызды черпашын есені зос көй білетім. Самы первый герой. Мантан кыһын мастер Аполлон Захаров үлелерін амман әхелегін албанат балосатыгар улысаларға Сергей көрек қасып. Лилия Яковлева, Михаил Мшанов, Саха телевидениеті амма. Бұл жастағы сақылы сонымы тетінік келер бері бік 4 жасқа тақсыға әтенге болын күрсі қалері.